Nagode. Nogano. Oh. Kamu biang terang nih tiar kaksa. Girja tanan ta. Girja tanah nih. Oh, ini Shonibar signal lah ha. Bahaya ke Shonibar girja tanah ceng. Bukman Sunday rabu si girja tuh emang dua belas. Sunday to girja tanai. Sunday to girja tanai tongo. Ongkano jat soy ni girja le Shonibar singu. Oke sabat sab. Aitor agi ya pango borok ni bagai senamani semai rimani. Bobai manjo pijanai ni seno samani. Ini ni salna jat kui ketar sal sabat sab. Oh, hai di ba. Oh, Saya saya ini nih. Mana Saturday di salo sesat jat soy uko yang lama di sal sabat sab. sal sini sal nang le khaipan nai di. Girja tanah nih sal. Zat girja thangla nai sal. Oh, Bible tunggu. Mono zat Bible tongo mathai mag luk johono nang nai di aro tongo nang bujiani se buji ke Oh. belai se nangkuk mani okai o mathai mag luk johono tongo. Gak Robibar nih dino girja kelelai teman nih karo ke Bible beri deba. Bible robibar nei rung sajak phano srijak roi. Sabat man no mannai. Angbo siapur agi roibaro siklai kata. Oh, nang agi Robibar dino buat girja kelelai kena. Roibar girjani kotma ka hampir na sing khajana. Oh, aja. Aku Nang agi bus orang apa? Robibar girja kelelai pika. bosor to ani umur 13 bosor ni siningan Kristen. Acha. Ketabu ani 40 bosor kai. 40 bosor. Oke, kan nang Robibar girja kelelai teman di sana baru nih ulah kan nang pakai statement sa. Au missionary korom ni. Missionary korom ni ke korom sa agi ang bai tongnai asraino. Ang no bono Kristen bosnamo. Acha. Hai pano bono taisa o kubuila mano bono sekang mano. Ai se Oh. kai buano buzok faikya kereng faikya hai panang 4 bosor moto ang sabat norom ya tong tong laka am ni ke 13 bosor ni simik tabu asal umur kubang ma ang robibar ni sal sande sal khai teman ble Acha. kai ang pal simangra liang tong ha kai tai sang ni bawar robibar sal ni kogno kermi fainai bla palmaya yang teng te wan sote Bible zeman mani ke joto si sabat ge borok phurung khaiman bo joto no sabat Oh. kai sabat Oh, se Robibar dino no sabat nih perintah nah ida. roibar dino no sabat ni phurung to no ang ni jibo apti ni phurung Oh. roibar no Beliwan mas sing sa kau gula bu. kirima singsa kong no abo zat ku buino se ang ni jibo hui kata agi hui ma hainen kha ang bujian bagi hui ma haita hui ma hainen kha kai tabung nai di a missionary korong iro ano bujong ma ang 4 bosor training khai ka sabat ni training Acha. sabat ni training go haimani kha or kobang ma samaya nang maya to borong muni susaya jatta Oh. Sama yang namanya botong mana? ari borong muni susamani mani sing ya Cuman bandino sabat tuh mana girja sama nih simi ya. girja thangmani simi ya bo Sama ya botong. Hai sen Kristen orang mas sama kenal je. Kristen kan je neng buku guru sih mana? Apa sih siapa saya iman kan neng iman kan? Bisa jadi. Nanti roh ini saling. abo hindu bo groi kristen bo groi abo borong muni su sak mo sui sama nang mani se Kamu roh apa asa kayak ni jam sama nih kok mas kayak deh. ari saimano tambaya nang Kamu kalau sama ya. borok ni soi ni samu kai ani bisingbo a kotor bahan simisi o bofor gana Acha. ang dai Bobor kiri arah saya ya. abong kai Saya sakan kita mbak. sakai abo sabat salni kai tor mani a kerong ni mote ke muthang jale mai hola muthang lagi Apa mana harum ya? ekdom kusuni selai jotto ni selai kusu se abo borok samani ngia Asbida. Ayo mangsorong nih bising kok kan. mansor ni bisi kai rom di haru pun kai Sama ya. saimano Saya mana sama ya sih. Sama ya. oh zat sama yang ke abo kai wa Wah. Nggak coba. Angko nukmani Christmas rogo si wak bahan somlai helma helsa kai sida angko kai dong no hambai lai sir lai cale manu biasa
abo borok buji yang man bagi se borok buji ke sagala khamo আচ্ছা borok buji ya prangnai ro borok no kaham kai prangya ke abo Bible to sijak dong wak bahan sama ya tongo Oh. lebi bisabo tongo lebi egro ordai ni simi pori thangkai mana ya zat Bible tongo samai ka samo engkai abo borok buji yang bagi se sai tong kudo borok bo kaham kai saiman ke borok bo sagala abo baksa buksule roibar palai ni kano wak no saya tongkha ole Bible sijak tong abo ole le saya wak bahan le tabo Hindu ako Muslim tayal kalka to mo wak bahan le sama ya ni sama abo simiya alka dormo ni kok simiya abo বৈজ্ঞানিক বা সাইন্টিস্ট rok ni ko bo sijak tongo wakle sajanai mani ya nei আচ্ছা wakle sajanai mani ya ang bo kaham kai class 10 rogole jengbo bigan rok science rok ma poribla aro bo wak bahan ile kuno mangso ni phunuja kroi kai wak bahan le sana nangai ni phunuja kroi ma bai omole ang bo bisas thaimali ya sajanai mani abo haisi sudu ang mo sabat no man mani ya do sabat no manoi sayang mani ko gya mo bigano bo tongo hake darna tai kisa singal mo sungmani kai hake nang tabu ingko shonibar dino se gerja khangi tongo roibar dino gerja thangmani yakari rika abo Bible kari nei hake mo shonibar je gerja thangman abo se Bible ni mote nei sai pekya hake tabu kaba ma angko chini tabu buku sumro angko gerja wa roibar dino thang tongko borno kisa amon sanani musung au borno sanani kok kesarnan musung mani se omo Ono kok kesana da musung musungo tamo sana musung kisa sai zat kubui sanani thangke boro confuse ngi tong hane angwan su amongke Jisu Kristo ini sagno krosori bui boba samani salangke abongke uila hati yokra samung sengmani sal ke bono tamunai sikya Bible kaithong sal nei sikya kaithong mani ko khke abo mo haise samung seng samani sal nei simani bagai tongmani bagai kerongo abon bagai boro kaithong sal nei ko krung le sikina nei angai poito ma thangta kaithong sal nei seng samani sal nei kaithong sal nei boro Bible sikina nei angle poito ma khlayo ke abole samung seng samani sal sengo zat kaitor sungbai kereng lai phinai norok bai kak lai khai tongflai nai hinui seng samani sal ke o sabat sal shonibar sal tai ko satar de omono soini hake darno belai kana hambai nang ako okok no sai khare mani bagai to hambai kana no hambai nang ko roiban dino se girja ongya Bible ni mote kai shonibar dino se girja nei sai khare mani bagai hake ang sing joto kam ke buji suge rong no bo ang sai man mani bagai lekana hambai nano hambai nang to ko girja thang ni kisa nono angko disturb lai ton ma hen tong kha disturb ya time motel thang tongo ai tono ang mo ko rong no sai man mani o sa ni bagai belek no lap ni ang wan sukata aw mo belai no lap mono joton silai kubui sabat no kubui hasakabo ei hui tonjang nai ngiamo hui ton ke bo bai thangse hati sawui kok sanai Bible hake belek na hambai asukno belek na hambai darano hake nai tong nai khajene takok tei bukuk song norok no ang obono kok kesar nai je sandini salo Bible ni mote hingka kai girjawo lengla oi girja khlai jangnai worship deni sal ongya shonibar ni dino se worship ni sal ongka nei chini takok okra khoroksa dara ni bisingtui saimankha hake bini bisingtui saimani kok semia soi norok bo soi bini kok bai ongya jungno soi kubui ke kubui te tatal nei phunugui renai Bible tongo o Bible no sungai linai Bible ni mote je tongo abno no sungai nei khajane ta khote thuk sungno ang obono kok kasarna ni musungo dai norok bo abung ni simi Bible no nai Bible no flow khlai norok ni je saya tongmani jaga rok no norok ko islai jamani jaga o ai girja khlai aidi ni ang ni pasingo ta khote thuk sungni pasingo ang kok kasarna hake nai tongdi joyoi teibo obo high testimony teibo aham
naitugui tongo norokni bagui tai jotoni bagui jaiwe naitongni khakchangmani khorang ake paithak jora naitongmani bagui bele bele khena hambai bai o channel ni katal biosemi tongkhai nung o channel no subscribe khai ready ei bo obo hai testimony kaham tai katal rok video upload mane login nang jotni